Cwetsgovic. Ymestyn I gam I lawr yr asgell dde. Ac yn gryfach na Owen Cyddi. Croesiad Cwetsgovic. Peniad ymlaen, cyfle ar y postyn Kevin. Ac yn y pen draw. Iwan Phillips efo'r ergyd. Ond heibio'r postyn athi. Callum Sainty. Yn gryfach na Pritchard yng nghanol y cae! Ac oedd hi'n daran o ergyd gan gapten y Barri o dros 10 llath yr hugian. A Luke Armstrong yn cael blaen I fysod ati ac yn troi'r bêl dros y trawst. Pritchard yn troi. Tir gwag o'i flaen o. Lle hefyd Iwan Phillips yn y bas. Llithro heibio I rif 40 Pen-y-bont. Ellis Williams. Hilbert. 3 Chris Glas o'i gwmpas o. Yn y Barri'n dwy'n y meddiant. A Cyddi yn rhyddhau Ian Owen. Owen erbyn y golwr! Ac yn union fel nath o fis yn ôl. Y tro dwytha i'r tîm yma gyfarfod. Ian Owen sy'n agor y sgorio. A Maink Pen-y-bont yn gynddeiriog. Yn argoeddiedig. Y dylon o fod wedi cael cic rydd yng nghanol y cae. A fe gafodd y chwarae barhau. A fe nath y Barri yn fawr o hynny. Will Richards. Thilbert yn wych I gadw honna dir y byw. Pen-y-bont yn dwy'n y meddiant rwan. Pritchard yn taro bel ymlaen at Phillips. Mae Can efo fo. Ethan Can mewn I cwrs Cosby. Yn troi ti mewn. Cwetsgovic! Yn taro'r postyn. A'r bêl nôl allan. At Alex Cwetsgovic. A'r Barri'n clirio yn y pen draw. Ond yna'r agosa. Mae Pen-y-bont wedi dod o bell ffordd. Yn yr hanner awr gyntaf yma. Ffram y gôl yn achub y Barri. Robbie Wilmot. Crymannu'r bêl. Teg at gwrs Cosby'r tîm cartra. Bêl disgyn I Hilbert! A gol I Hilbert! Ar y foli! Yn canfod yr hwyd. Fel amddiffyn bler. Gan y tîm cartra. Peniad amddiffynol Miles Davies. Yn disgyn, yn garedig I Oli Hilbert. A Hilbert ar y foli. Yn gosod y bêl yn daclus yng nghornol isa'r hwyd. George Ascliffe. Efo'r gic gol. Peniad lleia ymlaen. Yn canfod Ian Owen. Ac ymdrech Owen. Yn cosi y bar. A dihangfa i'r tîm cartra. Robbie Wilmot ar I droi de. Cwetsgovic. Codi'r bel i'r entrychion. Gwynt yn I helpu ar y ffordd. Richards at Hilbert. Hilbert! Teg at y postyn Kevin! A'r peniad yn ôl o fi ar y trawst. Mae yna gyrff ym mhob man yng ngheg y gol. Dau ochrwyr y Barri lawr, felly hefyd. Hilbert darodd y bêl nôl ar draws. Dwi'n meddwl na Ian Owen gafodd I ben at y bêl. Ac os felly am yr ail waith y pnawn yma, ffram y gol yn rhwystro Ian Owen.